أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde 17 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde buidbar. Onorar muúntu Arkanor bútoror duiyán tinnán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, Arkanor mazé mozolum koumoré de asé, goto háliya 16 taríkka Bangladecor border cross goijjé, Bangladecottún de asé, Mog bagir ejazot sára zaiyaré ar bar aiccé hén hoiyaré de asé, Rohingya koumor tinnúa báiyore de asé, Mog bagir torfóttún gereftar goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró de asé, Bormar bútore second time bombi mone hoiyaré ziyán town asé, híyanor mazé military councilor torfóttún hawai hamla gorónor zoriya, dinor mazé bom hamla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol, Mog ókkol moijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Bangladecor muhajir refugee campor mazé de asé Rohingya koumor mujahidin ókkole, aleme din ókkole de asé Rohingya koumoré de asé beca beci mujahid ókkolor mazé zaibolla buliyaré dawot ókkol dedde. Ar de asé fottí uggúa partyre de asé ettefak edde, ettehad iyaré Rohingya koumolla azadi, Rohingya koumor azadilla hókolla buliyaré ham goríbolla buliyaré ulamaye keram ókkolor torfóttún de asé din bodin hotá ókkol hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Aró Bangladecor muhajir refugee campor mazé din bodin de asé hórafi ham ókkol bari giyé de hínoré de asé bondó goríbolla buliyaré de asé ziín niki alem ókkol ar de asé mastor ókkol asé, hítarar torfóttún din bodin mehénnot kucíc ókkol goródde hínor babote hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí de asé tinnúa Rohingya báiyore Mongduttún de asé dóijje de Mog bagi ókkole hóbor sára bana félai de. Ki harone hén hoilé hítara de asé Mog bagir zulumor zoriya 2024or mazé Bangladecor muhajir refugee campor mazé hijrot goijjé nizor janoré de imanoré basaibolla buliyaré. Héndilla kessú maincóre de asé, hítara de asé ar ebbar nizor wafes, nizor wotonor mazé, nizor góror mazé aibálla kucíc gorí de hén thaimor mazé de asé Mog bagir torfóttún tarare dóriyaré, Mog bagir torfóttún de asé hítarare zobordos gorí sáza di baade, Mog bagir torfóttún tarare dóriyaré de asé hóbor sára gorí félaiye, kessú Mongduttún bái ende hoiyé diyó dahá zar. Hás gorí de asé din bodin nazi Mog bagi zibá asé Arkanor mazé zalem bagi híbar torfóttún Rohingya koumoré din bodin dhoilla bodhoilla bana ókkol ektiyar gorí de asé, ziín musolman ókkol asé, ziín de asé Islam dormo falon gorí de manúic ókkol asé, hítararé de asé Mog bagir torfóttún din bodin zulum gorí aiyé diyó dahá zar. Aró Mog bagir torfóttun zendilla niki kanun ókkol buá goré, kanun hín motafek mani solilé dó uldhai giyé buli hoiyaré Mog bagir torfóttun musolman ókkoloré elzam ókkol lagai diyó dahá zar. Toi hás gorí tinnúa bái ziínoré dóijje de asé, hítarar hóbor aij foijjonto no far, tararé de asé Mog bagir torfóttun 6 bosór foijjonto ziyól diyé hén hoiyaré de asé kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Ziín niki yar age zalem sorkar zibá accíl híba táiti foijjonto border crossor ziyól de asé 6 mac, 5 mac héddur dito de. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi, zibá de asé Mog bagi aiccé Arkanor zobinor mazé, híbar torfóttun de asé Rohingya koumoré de asé 6 bosór border cross goijjé de híyanolla buliyaré ziyól diyé hén hoiyaré kessú maincé hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín musolman ókkol asé hín ehón foijjonto Mog bagir zulumot ocánti perecanir mazé asé de hén dile hoódde kessú maincé dahá zar. Toi aró Bormar bútore ziyán second Wali mone hoiyaré zaga asé, híyanor mazé military councilor torfóttún hawai hamla ar bom ókkol hamla gorónor zoriya beca beci Mog ókkol mara giyé, awam pablik ókkol mara giyé. Hén hoiyaré de asé Mogor midiya ókkole leké diyó dahá zar. Din bodin military councilor torfóttún hawai hamla ókkol, jetor hamla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci Arkanor bútore, Bormar bútore awam pablik ókkol moredde military zulumor zoriya hén hoiyaré din bodin hoiyaré aiyédde dahá zar. Toi aró de asé zibá zalem Mog bagi asé ar zibá zalem sorkar asé, hítarar zoriya de asé Arkanor bútore ziín pablik ókkol asé, musolman óiti ar Samma ókkol, Murung ókkol óiti tarálla buliyaré beca beci hóti ókkol, tarálla buliyaré beca beci nuksan ókkol ór hén hoiyaré Arkanor zobinottún kessú pablik ókkole zanai diyó dahá zar. Toi hás gorí ziín military councilor torfóttun aró din bodin ziín bagi party ókkol asé, tarár uore zobordos goríyaré búthor forolóta hámla salaibo hoiyaré aiyér diyó dahá zar. Zendilla niki Arkanor zobinor mazé ar Bormar bútore zedún bagi party ókkol zedún asé, hítara zetodin foijjonto hótom gorí no fare, hétodin foijjonto Bormar bútore zedún manúic ókkol asé, zedún civilian ókkol asé, taráre de asé Mog bagi ókkolore zaga no dibálla buliyaré military councilor torfóttun elan gorí aiccé diyó dahá zar. Hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkol asé, hín de asé awam pablik ókkol, civilian ókkolor farar mazé, góror mazé zaiyaré sáhara lonor zoriya military councilor torfóttun hámla saladde. Aró de asé military torfóttun lekédde hondilla hén hoilé esposto goríyaré hoódde ziín niki Mog bagi ókkol zalem ókkol asé, ziín bagi party ókkol asé, tarálla buliyaré hámla ókkol goródde, awam pablik ókkololla buliyaré no hén hoiyaré military councilor midiya ókkole lekédde dahá zar. Toi hás gorí Rohingya koumor hókkani ulamaye keram ókkole ar mastor ókkole de asé din bodin mehénnot ókkol goródde Rohingya koumore Arkanot zaiyóre de asé abbar zindigani gorí faribálla bóliyore beca beci Bangladecor muhajir refugee camp or mazé beca beci kucíc ókkol gorér. Ar de asé ziín niki ulamaye keram ókkol asé, tará de asé Rohingya koumor bútore ziín fitna fosad ókkol soledde asé, híinore mithaibálla bóliyore Kuran edde hádisor boyan ókkol goríyore de asé Rohingya koumore de asé beca beci din bodin buzáibolla cesta ókkol gorér. Aró zendilla niki hókkani ulamaye keram ókkole de asé ziín Arkanor zobinor mazé zibá ARSA asé, híbare de asé Rohingya koumottún de asé beca beci sobut gorá foribó, híballa de asé fottí uggwá Rohingya koumottún de asé dua gorá foribó, hén ere ulamaye keram ókkolor torfóttun hoóddiye dehá zar. Toi hás gorí de asé fura Rohingya koum zeçé zeçé asé, héçe héçe bekkúnore de asé onurud goródde, Rohingya koumor bútore zedún mujahede party ókkol asé, tarálla bóliyore Allar hañsé dua goríbolla bóliyore ulamaye keram ókkolor torfóttun hoór. Toi aró kessú kessú maincór zoriya de asé fura Rohingya koumor bodnam ór hén hoiyóre kessú manúic ókkole báfa sinta gorédde dehá zar. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé de asé dhahaiti gorá, ar de asé zuwa kéla, dhoilla bodhoilla beháyi ham ókkol bari zargói de híinore de asé bondó goríbolla bóliyore de asé fottí uggwá Rohingya koumottún murubbi keram ókkolottún de asé mojlis goríyore de asé híinore bondó goríbolla de asé komiti ókkol baniyore kucíc ókkol gorí za foribó hén hoiyóre Rohingya koumor báfa sinta gorédde manúic ókkole din bodin de asé beca beci perecani ókkol zahér gorédde dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé ziín ARSAr mujahidin báin asé, híine de asé Rohingya koumor hókolla bóliyore, Rohingya koumor azadilla bóliyore ham goródde híyan de asé, ziín ulamaye keram ókkol asé, tará de asé Rohingya koumore wasor mahfilor mazé, wasor moidanor mazé din bodin boyan goródde dehá zar. Hás gorí añára Rohingya koume yó zani, ziín Arkanor zobinor mazé ARSAr báin asé, mujahidin ókkol asé, tará Rohingya koumor azadilla bóliyore, tará de asé musolmanor azadilla bóliyore din bodin kucíc ókkol, mehénnot ókkol goródde dehá zar. Allah pake yá ki kafer ókkolor mukabalattún, ducmon ókkol mukabalattún ARSAr báindor zitar sámnettún zitaibálla bóliyore fottí zone Allar hañsé dua goríba. Ar de asé dhoilla bodhoilla ze gurufór báin asé, ziín Rohingya koumor azadilla bóliyore Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa furai di félai de híinore abbar bolond goríbolla bóliyore oinno partir báinde kucíc gorédde asé, tarálla yó fottí zone Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí honó gurufór maiddome de asé uggwá partir bipokkó óiyore ar uggwá partire gail no diba, faro dóile Allar hañsé hedayotor dua goríba. Allah pake añára fottí zonore, ze zeçé zeçé asé fottí zonore, ziín mujahidin ókkol asé, sóiyi sóiyi goríyore Rohingya koumor hókolla ziín mujahidin ókkole ham goródde asé, taráre musáada gorí faribálla Allaye kobul gorók. Ar Allah pake añárare yó, onorare yó fottí zonore Arkanor zobinot zaiyóre musolmanor azadilla bóliyore de asé, musolmanor hókore hári félai de híinore abbar wafes loibolla bóliyore bekkúnore kobul gorók. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.